Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga po ang ikalawang episode ng ating pagtutok dito lang yan sa My Dear Gangster Oppa. Kung maalala nga natin ng previous episode, nakilala na natin dito si Guy, si Theo at saka si Wal, na kung saan unang nakahulugan ng loob ni Guy itong si Wal na hindi naman talaga napansin ni Wal. Dahil, syempre, nakakita nga siya ng babae na kanyang mamahalin at naging couple na nga sila. Ang pangalan ay si Nami. Ngunit, samantala sa ibang pangyayari naman nakita nga rin natin that talaga nag-e-enjoy nga rin itong si Guy sa online world bilang isang online player. So nakita nga rin natin nung previous episode, nakilala natin dito si Yuri na sa real life siya yung empleyado doon sa executive lounge na kung saan ito yung pinamanage ni Theo. Nakilala din natin si Theo nang dahil lamang na si Theo pala ang naglalaro ng pangalan ni Yuri at doon niya nakilala si Idealize. Ngayon, sa mga nakita nga rin natin sa unang meet nila parang kinabahan pa nga dahil alam niyo naman mga ka-NS talagang ninervyos siya pero hindi siya natakot kasi nagbigay siya ng mga horrible jokes, nagpakalasing pa siya itong si Guy. Ang ending, nakayakap naman niya itong si Theo. Ang tanong ng marami, ano ang mangyayari sa episode na ito? Kaya tara na't simulan na natin. Sa mga nakatutok sa Patreon, sabay-sabay nating subaybayan at tunghayan ang full version ng episode na ito. Sa mga nakatutok naman sa NS channel sa YouTube, ako, alam nyo na ha, it's a drill, but version. Kaya join na kayo sa Patreon para sa mas buo at mas detalyadong mga kwento. In 3, 2, and 1, sa mga gusto namang manood sa IG, panoorin ito via VIP for HD. And let's play. Let's? Talagang let's? Ay, ayaw pakawalan. In other words, matulog ka na dyan. Ay, ano daw? Yung tingin niya kaiba ha? Natulala kagar. Ay, 3:42 AM. Ayun. Shoota ka, tinititigan mo. Hindi na pinansin si Theo, hindi na pinansin si Wal. Ayun.ไหนวะเนี่ย Ang lakas-lakas mong uminom, ang hina mo naman. Charot. ของอยู่ไหนเนี่ยพี่ทิว
ห้องพี่เอง ห้องพี่ โอ้โห แล้วผมอยู่ห้องพี่ได้ไงอะ เมื่อคืนกายเมามาก Oo, kakasoju mo yan. กาย อืม ขอดูมือถือหน่อยแล้วกันเผื่อมีโลเคชั่นบ้าง Nag-face ID ka pa ha? Ayun. Ang bigat niya, no? Oo, parang mabigat si Guy, ano, Tiyo? Ayun. Nào mà gần đó là เฮ้ย ตื่นมาต้องสดๆซะหน่อย ตอนแรกพี่จะทิ้งกายไว้ที่ร้านแหละแต่กลัวกายจะเมาจนพูดมากแล้วโดนคนอื่นเขาหาเรื่องเอา ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ทิวที่ไม่ทิ้งผมอะเมื่อวานผมทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆน่าจะไปตั้งแต่แก้วที่ 2แล้วอะ เมาขนาดเนี้ยนานๆกินทีใช่ไหมยอมรับมาเถอะ ใช่ครับ ปกติผมกินเหล้าไม่ค่อยเก่งนะพี่ ยังแฮงก์อยู่ใช่ไหม อืม งั้น เดี๋ยวพี่ทำเมนูแก้แฮงก์ให้กิน เราอะนะ Ano daw, ano daw? งั้น เดี๋ยวพี่ทำเมนูแก้แฮงก์ให้กิน เราอะนะ Oh. โหโคตรน่ากินเลยอ่ะพี่ทิว กินตอนร้อนๆเลย จะได้หายแฮงก์ ครับ อืม โอ้ยคำแรก ผมให้พี่ทิวกินก่อนแล้วกันถือว่าเป็นค่าทำ พี่ก็มี โอ้แล้วพี่เส้นหล่นหมดมากินเลยกินนะ Ay. Ayan. So, kain na kayo muna ha. Oo. Taray, para kayo nag-date in the first Bye. morning ha. กายชอบปลาวาฬเหรอ Ay, shucks. ทำไมอ่ะพี่ ก็เมื่อคืนพี่เห็นกายละเมอถึงปลาวาฬหลายรอบเลย พี่ทิวพี่ จริงๆวานอ่ะ ไม่ได้เป็นปลานะแต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแต่ที่ผมละเมอถึง Ala. ไม่เป็นวานที่เป็นสัตว์นะ Ayan, sige, na-lecturean ka. Sige. เป็นวานที่เป็นชื่อเขาแบบ หวานเชื่อ Yung wall. งงว่ะ คือ ผมมีเพื่อนที่มหาลัยคนหนึ่งชื่อวาน แต่จริงๆแล้วก็รู้จักตั้งแต่ม.ปลายแล้วอะเลยเข้ามหาลัยเดียวกันในคณะเดียวกัน สรุปก็คือละเมอถึงเพื่อนที่ชื่อหวาน Mm-hmm. ผมก็มีมันเป็นเพื่อนคนเดียวนี่แหละ คิดมากกว่าเพื่อนสินะ อร่อยมากเลยครับพี่ทิว เดี๋ยวผมช่วยล้างชามให้ Ano ผม daw? ก็มีมันเป็นเพื่อนคนเดียวนี่แหละ คิดมากกว่าเพื่อนสินะ อร่อยมากเลยครับพี่ทิว Judgmental yung brain cell mo ha. ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จัดการเอง เอาพี่ทิวกางเก่งพี่เลยอะไรอ่ะ รอ ดู
เดี๋ยวผมช่วยเช็ดให้นะ Oh no.มีอะไรอีกหรือเปล่า คือ ผมอยากจะบอกพี่ทิวว่า พี่ทิวใจดีมากเลยครับ พี่ดูแลผมตั้งแต่เมื่อคืน ให้ที่นอนทำบะหมี่ให้ผมกินอีก แถมมาส่งผมถึงหอเลยอ่ะ เรื่องแค่นี้เอง ผมขอโทษนะครับ ถ้าผมทำอะไรให้พี่ไม่พอใจ ไปล้ำเส้นพี่อะ ไม่เป็นไร พี่รู้ว่ากายเขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วงานมีตติ้งตกลงพี่ไปไหมครับ เขาคิดดูก่อนแล้วกัน Ay, งั้น ano bang gusto niya? Oo. ตกลงพี่ไปไหมครับ Oo nga pala yung sa meeting. Oh. เขาคิดดูก่อนแล้วกัน งั้นพี่ไปก่อนนะ ครับ กาย เอ้ากูโทรหามึงเป็น10 รอบมึงไม่รับเลย โทรศัพท์กูแบตหมดอะโทษที แล้วนี่มึงไปไหนมา Nako. คือ From a concerned citizen talaga ha. เมื่อวานกูเมามากไปหน่อยอะเลยกลับห้องไม่ไหว ไปนอนห้องเพื่อน เมามันไม่ชอบกินเหล้าแบบมึงเนี่ยนะเมา แล้วไปนอนบ้านเพื่อนอีก เพื่อนที่ไหนอ่ะ มึงรู้จักหรอก ก็บอกกูมาดิ กูจะได้รู้จัก Oh. ก็เพื่อนที่เล่นเกมด้วยกัน มึง โอเคเปล่า ไม่โอเคเว้ย Ha? What? มึงรู้ AJ ปะ mo ha? ไปก็เมื่อคืนอ่ะกูออกไปตามหามึงทั้งคืนเลยนะ Nako. กลัวว่ามึงจะเป็นอะไรอะแค่เจอกันในเกม แล้วไปเมาไปนอนบ้านเขามึงรู้จักเขาเหรอวะไว้ใจเขาได้แล้วหรือไง ยิ่งเป็นคนที่กูไม่รู้จัก Oo naman, มึงเห็น online ข่าว friend ไหม nga niya yun eh. หลอกไปชิงทรัพย์หลอกไปฆ่าเยอะแยะมึงจะไว้ใจใครง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เพราะกูโตแล้วอะกูดูแลตัวเองได้ มึงไม่จำเป็นต้องรู้จักเพื่อนกูทุกคนหรอกวาน กูก็มีโลกของกูเหมือนกัน Well, with that case, dapat hindi mo na tinanong yan. พี่ทิวใจดีมากเลยครับ กาย พี่ดูแลผมตั้งแต่เมื่อคืน ให้ที่นอน โหพี่ทิวโคตรน่ากินเลยอะทำบะหมี่ให้ผมกินอีกคำแรก ผมให้พี่ทิวกินก่อนแล้วกัน เล็ก Ay, nangingiti na siya. Aww. Ikaw ha? เชียร์ Good morning ha? หายไปไหนมาเนี่ย มีอะไร ผมเป็นผู้เล่นพบเชียร์ด่วน ถ้าพ่อแม่มึงเกิดโทรมาถามกูว่ามึงอยู่ที่ไหนอ่ะ ให้กูตอบว่าไงอ่ะ Asus! กูก็เลย Sasangkalang mo pang magulang yan, hoy! Ayaw mo bagang aminin ikaw lang ang nag-aalala? Ay, wag gayon! Salay! แต่ถ้ามึงยังไม่หายโกรธกูก็ Parang tanga, hoy! Ay? เป็นไง หายโกรธกูยัง มึงแม่งใช้ท่านี้ทุกที ดีกันแล้วนะ เออ ดีก็ดี กูขอโทษนะเว้ย
แล้วนี่มึงกินอะไรยังบ่ายมีเรียนปะไปกินชาบูห้องกูกันไหมไปเถอะนะไปนะ มึงนี่ถามไม่เว้นให้กูตอบเลยนะกูเช็คตารางเรียนให้ชัวร์ก่อนว่ามีเรียนเปล่าMalaglag ka dyan, sige. กูไม่มีเรียน อ๋อโอเคแต่เดี๋ยวกูไปหานามิก่อนนะ Wag เขาบอกว่า na! เขาที่ห้องมี ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะ เอ้ยไม่สะดวกอะไรอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะเจอกันกูไปก่อน Si Nami na naman ang isinangkalang niya, no? Walang yaka talaga, oo. เดี๋ยวไปทิว This is Mr. Paibun. Mm-mm. คุณไพบูลย์ไม่เอามึงไว้แน่ คนที่มึงไปฟาดไว้วันก่อนนะเขาเป็นลูกเสสันเมื่อคืนมึงเสือกหายหัวไปทั้งคืนกูต้องเป็นคนไปรับเคราะห์ขอโทษเขาแทนรู้ไว้ใส่ทิว ไม่ใช่หน้าที่มึงเสือกเสนอหน้าไปทำไม สัตว์ ใจเย็นๆมีอะไรก็คุยกันดีๆก็ได้ Di ba? Gagamitan mo ng dahas. Tanga ka pala. Huwag ka na i-own. รู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ทราบครับ รู้แล้วจะทำอีกเหรอทิว เรื่องที่เกิดขึ้นในห้องคาราโอเกะคือพวกมันลวนลามพนักงานของเราผมแค่ตักเตือนผมมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของทางร้านส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือพวกมันไม่ยอมจบและเป็นฝ่ายที่เริ่มทำร้ายผมก่อนผมจำเป็นต้องตอบโต้ผมขอยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดคือความจริง มึงตอบโต้หรือมึงทำเกินกว่าเหตุฮะเพราะมึงทำอะไรโง่ๆไงคนที่ซวยรับเคราะห์โดนกระทืบมันก็คือกูเองอะที่เจ็บกูเองที่โดนแทนมึงไม่มีความรับผิดชอบเหี้ยอะไรเลยทิว Aray! กูพูดดีๆมึงไม่ฟังวะมึงเสือกนะไปทำแทนให้ทิวมาทำไมกูสั่งอะ ขอโทษครับ Pakialamero ka ng taon eh. ทิว ไปขอโทษเสสันซะเดี๋ยวป๋าจะโทรไปบอกให้ ก่อนที่ทิวจะเข้าไป ครับป้า อย่าบอกไม่สบายกันขนาดนี้วะ เฮ้ยกายมานานยังวะ ไม่นาน แล้วมึงจะเดินไปไหนอะห้องกูอยู่นี่นะ อ๋อ กูเดินมาทำไมตรงนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวกูทิ้งขยะแป๊บนึงนะรอแป๊บมาเข้าห้องมาดิ Ayun, kasama si Nami. เป็นไง อ้าวสวัสดีกาย สวัสดี มีอะไรให้เราช่วยเปล่า เอ
ไม่เป็นไรกายไปนั่งเลย เดี๋ยวให้วานช่วยคนเดียวก็พอแล้ววานเล็บโซซี่ โอ้เจ็บไหม Naiinggit siya. งั้นเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเราตัดเล็บให้นะ น่ารักสุด Inggit yarn. Dalawa lang yan eh. It's either naiinggit ka o naiinis ka. หิวยังมึงใกล้เสร็จแล้วกายไอ้กาย ว่าไงนะ กูถามว่าหิวยัง ยังไม่ค่อยหิวอะตามสบายเลย แล้วนี่มึงคุยกับใครวะ เพื่อนในเกม พร้อมกินแล้วจ้า Nagseselos ka ba, Wal? เดี๋ยวกูไปล้างมือก่อนนะ วานซอสมันหมดพอดีเลยอ่ะ นามิไปซื้อก่อนนะ Huwag mong papakailaman yan. Once privacy yan. Privacy yan. Oho. Ay, ด็อกเตอร์สเตรนจ์ hi, Doctor Strange. แอสซัสซินนักฆ่าสุดหล่อ ตัวป่วน จอมโวยวายที่เป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่หมอซ่อมคนหรือใคร Mm. แต่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ Oho. หรือว่าโรนโด Rolando. Oho. Ganda mo, girl. นั่นพีอินซัมเนียรองหัวหน้าคิว ไฟเตอร์สายจู่โจม สายล่าตาเหี่ยว Sa bagay, ang ganda nga talaga niya, no? พูดจาดุดันตรงไปตรงมาตามภาษาไบเกอร์ โทษที รีบสุดแล้ว ฮัลโหล นั่นยายตัวตึง เมสสาวสุดคิ้ว ที่จะมาบิ้วให้คนดูเล่นเกม สวัสดีค่ะทุกคนปินเองนะ ส คะ ตรีมเมอร์สาวชื่อดังที่มียอดฟอลหลักล้าน สวัสดีนะ นายคือไอเดียไลท์ใช่ไหม ใช่ครับใช้นั่งก่อนครับ ไหนๆก็มาเจอหน้ากันอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องเรียกชื่อในเกมแล้วมั้ง เจ๊ชื่อเจ๊ไผ่ ผมกาย มาฟินครับ พี่ต้อม กายไอเดียไลซ์อีกเจพีอินซัมเนียมัฟฟินยายตัวตึง แล้วยูริอ่ะ นั่นสิ พี่ยูริอ่ะ ยังไม่เห็นเหมือนกั Anong พี่ pangalan ni ate girl? Sorry ah. เจ๊ไผ่ Si ผม Pai. กาย มาฟินครับ พี่ต้อม กายไอเดียไลซ์อีกเจพีอินซัมเนียมัฟฟินยายตัวตึง แล้วยูริอ่ะ นั่นสิ Ayun พี่ยู nga. ริอ่ะ ยังไม่เห็นเหมือนกันนะพี่พี่ช่วยมาได้ปะเนี่ย ได้ ก็ตอนผมเจอหน้าเขานะก็บอกว่าเขาจะมานะ คือยังไง ที่บอกว่าคาดไม่ถึงอะ ยูริอะแหละ จริงๆเขาเป็นผู้ชาย ผู้ชายเหรออ๋ออุ๊ย หล่อดี โอ้ย Ayun. อ้วกไหมฮะ มีคนหน้าตาดีสวยที่คุณเขียนไม่เห็น Ah, sir, second placer ka lang. Ayun. พี่นี่
น้องทั้งเกมไหมเนี่ย น้องสั่งอาหารหน่อยครับ Ayan. Kainan na. บอกให้ฟังหน่อยจิ Naku, prologue ang kailangan natin. ครั้งแรกพี่เขาก็เงียบๆอ่ะ ไม่ค่อยพูด ขึงดูเป็นผู้ใหญ่มาก ถ้าไม่รู้จักกันบางคนอาจจะมองพี่เขาหยิ่งเลยก็ได้อะแต่ที่พี่เขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ พี่เขาอาจจะแบบเก่งๆไง เคยเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้ว พี่เขาดูเป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะ Direk. เดี๋ยวเขาทำงานทำการอะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ ไม่กล้าถาม โอ้ยทำตัวลึกลับแบบเนี้ยน่าถามสุดๆไปเลยIn fairness kay Muffin, ha? อยากเจอแล้วอ่ะ นายบรรยายที่อยากเจอเลย งั้น เดี๋ยวผมตามเลยแล้วกัน Ito na. There he was. เขาบอกว่าใกล้ถึงแล้วครับ แค่เนี้ย ครับ เดี๋ยวพวกเรากินก่อนแล้วกันเนาะไม่รู้ เอาเลย เดี๋ยวเก็บไว้ให้ เขาถึงแล้ว เดี๋ยวผมไปรับก่อนนะครับ ไปIn fairness, itong first meetup nila, ha? Parang walang alinlangang kasama, no? Oh, ayos ng damit. Ayos tayo ng damit. Amoy usok. Let's do the rabadabang mo. Oo, Anong amoy niyo na? ไม่เป็นไรเลยพี่ เขาก็เพิ่งมาถึงกันนะเดี๋ยวผมพาไปที่โต๊ะ Ang ganda kasi talaga ng aura niya. He's very welcoming din talaga. 'Di ba? Dun sa nakita nga natin. ทุกคนครับ นี่พี่ยูรีนะ โย สวัสดีค่ะ สวัสดี หรือว่าพี่ทิวเอง สวัสดีครับ พี่ทิว นี่พี่ต้อมด็อกเตอร์สเตนส่วนนั่นเจ๊ไผ่พีเอ็นซอมเนียเจ้าหนูมัฟฟินยายตัวตึง พี่ทิวมานั่งข้างหนูก็ได้นะครับ Alam mo, in fairness nga kay in fairness kay Yai Tuatong, no, or si Little Muffin, talagang siya, no, pang cosplayer yung datingan niya talaga. From what I observed from the from ano ba yan? May nagano na naman. From the beginning din talaga, no. Diretso natin. พี่ทิวยังไม่มีจานหรอครับ เดี๋ยวมาฟินจัดการให้เนาะขอจานช้อนที่เก็บอีกชุดหนึ่งให้พี่สุดหล่อทางนี้หน่อยค่ะ มัฟฟิน หนูคายลิ้นก่อนพูดไหมลูก แย่จัง In fairness, yung previous episode kasi first meet nila, di ba? ของฝาก ของหนูเหรอ ขอบคุณนะคะ Shh!
ผม เห็นบอกว่าอยากกิน ผมไปบอกพี่ตอนไหน ตอนเมาไง Kahit antok na, in the detail pa rin ha. In fairness ha. ขอบคุณนะครับ พี่จำได้ด้วยเขินเลย ไปเมามาด้วยเหรอเนี่ย กายไม่เบาเลยนะ งั้นดีเลย Mhm. จะได้ไม่เขินกัน น้องเบียร์5 แก้วชน Sino yung nagtubig? Ang trader nun. Tubig kay ano. Oo, tubig kay ano. Kay, ano pangalan nito? Si Insomnia Girl. Si Pai, ayun. Bakit tubig sa kanya? Isa kang malaking trader talaga sa pamilyang ito. Hoy! Pulang-pula na siya! เดี๋ยวก็ร่วงแบบวันนั้นอีก ไม่นะพี่งั้นผมพลาดจริง Oy! Bottomless na yan. Okay na yung meet up nyo. เมาปะเนี่ย ไม่เมาเดี๋ยวเรียนให้ดู Sige, pakitang gilas ka dyan. Sige. Oh! ไม่หล่น Alalayan mo, lasing yan. Tanghaling tapat. Up. Uy. Yes, mate? Yes? ไปล้างหน้าไหม จะได้ดีขึ้น Yan, inom ka pa eh. Alam na natin kung anong green flag ni Tio. Oo. Alam na natin, caring.ดีขึ้นแล้วพี่ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับเพราะว่าผมกลับก่อนดีกว่าอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่ไปสอนไงดี Lasing na lasing talaga. Ang hina talaga. Ang lakas itong uminom pero ang hina sa katawan. Hindi nagtitira. Huwag na eh. O yung strawberry cake, hoy. Yung strawberry cake. Alam mo, doon ako nag-aalala talaga. Sa strawberry cake na yan. ไหวไหมเนี่ย ไหวครับพี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมยืนตรงให้ดูนะ Hindi mo kaya. Ayun, o diba? Sabi sa'yo, hindi mo kaya eh. ไงล่ะ ไหวไม่ใช่หรอ กายทำไมกายถึงเมาขนาดนี้ Nako. นี่พี่มอมเหล้าเพื่อนผมเหรอ What the heck? May jowa ka, oo. Eh, sa baki kasi friend. Uy,
We always understand the situation. Oo, kaibigan mo yan. 'Di ba? Kaya lang naman, grabe naman mag-alaga. Oo. Grabe naman mag-alaga tong taong to. Ano, sa mga nakikinita nga rin talaga natin dito sa mga moment na ito. Alam nyo mga ka-NS, it's just always in a matter na ang green flag talaga na nakikita natin for him that dalawang klase ng green flag yung nakita natin dito 'di ba? Yung attention to detail, 'di ba? Nalaman actually nasa get to know na to Ang bilis lang nito. Ang bilis lang nito mga nangyayaring ito, no. Number 1, nasa getting to know na sila. 'Di ba? That's number 1. Number 2, ano yun, kanina minention yung sa nasa whale. And then yung strawberry cake. Na yung strawberry cake, iniwan ang strawberry cake. Iniwan. Pero hindi, ibigay mo na yun sa mga ibigay na natin yung kina-muffin. Kina-muffin kay Tom at saka kay Pai. Dahil talagang dahil yun yung syempre, pang dessert din naman, di ba? At saka talagang siya, low tolerance. Oo, low toleration sa alak. Yun yung gusto lang nating sabihin. Naka-low toleration siya sa alak, pero kailangan din niya talaga na magtira ng kanyang pang-uwi. Oo. Ang lakas niyang uminom ng alak pero low tolerance. Oo, yung epekto ng alak sa kanya is getting him into a worst case, I guess. So, parang ganon. And, ayun nga, so sa nakita nga natin dito, dalawa na yung green flag ni Tiu. Oo, attention to detail. Kasi alam niya 'di ba? At saka yung pag-aalaga niya talaga. Inalagaan niya ng husto ng isang gabi. 'Di ba? This is a great first meet for this entire group, no? Si Tom, si Pai at saka si Muffin, kasama dito sina Tiu at saka tong si Tiu at saka si Guy, ayun. 'Di ba? And then ayun nga. So to begin with the next statement, sinabi niya dito that he is quiet, he is calm, and parang he is something with adulthood talaga. Kasi let's say na he knows how to he is already matured in the scenario, 'di ba? He knows how to handle the problem, yes, but let's see what will happen next, kasi ganun din naman talaga yun okay, I guess we are having the next scene on the line. Okay, so mabilis lang to. Ilang seconds to? Okay, go. Ay, ibalik pala natin sa sariling forma. Sige. Ibalik daw natin. Ayan, let's play. Ay, pinakailaman ng cellphone. Ayun. So, biten. Binitin tayo no. Pero yon, mga ka-NS, sa mga nakita nga natin dito, yung kanyang way of caring, napansin natin, no, dun sa mga nangyari nga kanina. And good thing na kaya niyang alagaan. Baka siguro ito yung may naging girlfriend. Let's say na lang, no. Baka ito yung may naging jowa na kinayad niya talagang alagaan. Kasi alam mo, ang hirap ang hirap alagaan ng katulad nito talaga na ang lakas-lakas uminom pero ang hina naman ng toleration sa alak. 'Di ba? Yun yung yun yung pinaka sinentrohan talaga nung part na to. Which is yun nga. Sabi ko kanina, ang hina-hina ng toleration niya talaga sa alak. Oo, ang hina-hina niya talaga na alam mo yun, yung kahit 10 case pa yun ng beer, tumba yan. Walang pang-uwi yan Pero yun, nakita natin how caring, actually, stress ko na lang din ulit ito for the last time, no?
yun nga, no, pero kasi ang masakit pa rin talaga dito, no, is yung kay Wal. I am curious about Wal this time. Kasi when we think about Wal on this case, we are seeing him as a bisexual character. Gets nyo? Pwede siyang bisexual character eh. Oo, pwede siyang nahulugan ng loob kay, alam mo yun, pwede nahulog ang loob niya kay ganito, or kay, ano pangalan nito? Kay Nami. Pwedeng nahulog ang loob niya kay Nami, pero, pwedeng ganun eh. Pwedeng ganun. He seems to be a bisexual, I guess. Bisexual guy. Diba? Kasi, wala, no, yun yung observation ko talaga. Pero, well, if I am on a mistake situation, or pwede nyo naman akong punahin right away, diba? So, yun nga. Sa napansin ko nga rin kanina, parang, alam mo yun, parang it seems na, yun nga, it seems nga na, ano pa ba? Oo, yun nga, it seems like ito nga, si Wal bisexual. Pwede siyang nagkaka-feelings dahil yung grabe yung concern niya kay Guy, 'di ba? Dahil nga kay Tio, umaabot talaga yun ng hanggang doon sa pinapakailaman niya, yung parang napupunan niya lahat ng mga bagay. Alam niyo, it's not easy din talaga ha. Hindi rin madali yung pinagdaanan din talaga nitong si Guy, 'di ba? From knowing na fall in love nga itong si Wal kay Nami, 'di ba? So magiging ano nga rin to, siguro kung siya'y bisexual, to confirm in the next episodes, no, malalaman natin dito what has been the reality. I mean, ano ba yung discovery niya? Ano ba yung naging discovery niya sa kanyang pagkatao talaga? Kasi we know him na ang una niyang best friend ay itong ang unang naging best friend ni Guy ay itong si Wal. Pero alam natin nakahulugan ng loob itong si Wal. And it seems na parang taon na ang mga buwan papuntang isang taon pa lang yan sila. Pero parang ang nangyayari ngayon, ito na yon. So, magiging palaisipan na to. Actually, nagiging palaisipan talaga siya sa akin from the beginning of this episode. Kasi, nagkaroon siya ng, pwedeng overthinker lang ako, pasensya na, pero ang nangyayari kasi parang, he is discreetly having a feeling. Diba? He has a discreet feelings, diba? Over Guy. Na pwedeng naitago niya ng mahabang panahon. Pwede yon. That's number 1. Number 2, pwedeng mahal niya talaga mahal niya sa puso, o sabihin na natin mahal niya sa isip, itong si Nami, pero hindi niya mahal, pero ang mahal niya sa puso ay si Guy. Pwede yon. To believe na pwede siyang maging bisexual character dito. Hindi natin alam yun ha. Hindi natin alam what will happen next. Kasi yung official trailer nito, napanood ko before on hand. Diba? Pero yung saglitan lang. Diba? So, abangan natin yan mga ka-NS as it happens. Kaya nga mga ka-NS, yan na muna ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at sa Patreon, don't forget to join for Patreon. Don't forget to join on free and on paid. At syempre sa mga nakatutok naman sa NS channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga po naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 2 ng ating pagtutok sa My Dear Gangster Oppa. Ako po si Nathaniel Subira, and as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subira. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Always choose to love and to be loved. Hanggang sa muli, kayo nga po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subira YouTube channel. Maraming salamat. Stay safe and bye!